Leşler toplandı Emir Hazretleri. Taceddin Kayralı. O haini neredeyse bulup getirin bana. Hatun'un abi bize çalışır. Şimdi oradadır. Uzak değil. Tez vakitte yanınıza getireceğim. Hala. Günal Bey'e haber edin. Tez yanıma gelsin. Ona verecek miyim? Bir vazifem var. Emriniz olur Emir Hazretleri. Büyük bir tuzaktan kurtuldun Saadettin. Sen de beni hançerlenmekten kurtardın. Düşmanlarıma karşı benim safımda vuruştun. Mühim değil. Sana dediğim gibi buraya seninle anlaşmak için geldim. Burada Tekfur Kritos'la değil seninle anlaşacağım. Tekfur Kritos'un yanından ayrılma. Vakti geldiğinde sana destek olup itibarını geri kazandıracağım. Lakin evvela Ertuğrul ve Kayıların işini bitireceğiz. Senin hem itibarın hem intikamın. Benim de saltanatım Ertuğrul'un kanı üzerine yükselecek. Ertuğrul'un kanı ya. Anlaştık. Bundan böyle beyiniz gözümde koca bir hiçtir. Siz de öyle. Azgınlığı yüzünden bugün Uç Beyliği elimden gitti. Ben de yarın Söğüt'ü onun elinden alacağım. Durun! Ne ettiğini sanırsın sen? Zorbalıkla ne elde edebileceğiniz olasınız? Zorbalığı bastırırım sana! Nasıl? Ettiklerinizin hesabı vakti gelince sorulacaktır Aydınmuş. Beyiniz gayrı Uç Bey değil. Haddinizi, hududunuzu bileceksiniz. Aksi halde hiçbirinizi yaşatmayız. Askerler, Tekfur Kritos'un ellerini çözün. Uç Beyimiz Günalp Bey, kendisini makamında ağırlamak ister. Şimdi Tekfur Kritos'u serbest bırakıp sulh anlaşmasını önlemek mecburiyetindeyim. Devletimiz öyle buyurdu. Ertuğrul Bey. Bilesin ki sultanımızın gönderdiği fermandan haberim yoktu. Bu ferman neden yolladığını da bilmem.
niyetinin halis olduğunu bildiğim kadar Emir Saadettin'in gözüne perde çektiğini de bilirim Günalp Bey. Ertuğrul Bey. Bunun er geç olacağını bilirdim Günalp Bey. Emir Saadettin sultanımızı türlü fitnelerle kandırıp bu fermanı mühürletmek zorunda bırakmıştır. Yapma Ertuğrul Bey. Emir Saadettin Hazretlerini tanımazsın. Devlet için neler yaptı bilmezsin. Nicecek'te sultanımızın yanında yer almıştır o. Onun ciğerini en iyi ben bilirim Günalp Bey. Saadettin devlet için değil, devlet Saadettin içindir. Gayrı safını belli edesin. Bu kaleyi de, Uç Beyliğini de kılıç hakkımla aldım ben. Şimdi kan dökülmesin diye devletim adına sana teslim ederim. Karacahisar'ı kanının son damlasına kadar koruyacak yiğit bir kaledara teslim etmenin de huzuru vardır içimde. Eyvallah. Gayrı ben de babamla Söğüt'e varacağım. Lakin bu Tekfur Kritositi sana orada huzur vermeyecek. Kimseden pervamız yoktur elhamdülillah. Sen de gözünü dört açasın. Devleti ele geçiren Emir Saadettin'in oyunlarına gelmeyesin. O kimseyi tanımaz Günalp Bey. Sultanımızı kandırdığı gibi gün olur da yoluna çıkarsan seni de harcamaktan imtina etmez bilesin. Allah yar ve yardımcın olsun. Ertuğrul Bey. Eğer bir gün olur da Söğüt'te başıklara düşerse Karacahisar Kalesi'nde bir dostun olduğunu bilesin. Eyvallah. Eğer Ertuğrul Kritos'un tuzağından kurtulursa hem ona hem de sana karşı çok daha öfkeli olacaktır. Lakin hiçbir şey yapamaz. Sultanın fermanıyla Uç Beyliğini elinden aldırttım. Ne? Nasıl? Sultanı bunu yapmaya nasıl ikna ettin? Elindeki gücü vaktinde kullanmayı bilirsen faydalı olur. İşte ben de bu gücümle ikna ettim sultanı. Lakin Söğüt'ü Ertuğrul'a yurt tutması için verdi. Ertuğrul'u yalnızlaştırdın. Onu Söğüt'te Tekfur Kritos'la baş başa bıraktın. Tekfur Kritos'la ve senle Ares, öyle değil mi? Ertuğrul'u önünüze serdim. Gayrı sıra sizde. Bitirin onun işini. Bu işin en büyük kazananı da sen olacaksın Ares. Ertuğrul'u öldür. Tekfurluğu geri al. Ertuğrul'dan intikam almak yanında imparatorluk makamı bile az gelir. Sen Ertuğrul'u merak etme. Sen Ertuğrul'u bana bırak. Ben onun işini bitireceğim. Lakin şimdi Belici'ye dönmem lazım. İyi haberleri bekleyeceğim Ares.
Nurettin Köpek sultanımızı müşkül duruma düşürerek amacına ulaşmıştır. Sultanımızın bu hali devletimizin sandığımdan daha büyük bir tehdit altında olduğuna delalet eder. Bilesiniz ki beyiniz olarak size en büyük buyruğum. Biz yalnızca kalemizi, obamızı değil, devletin tüm topraklarını korumakla mükellefiz. Ateş yurdun neresine düşerse düşsün, biz de orada olacağız. Bırakalım Günalp Bey uçmayı olsun. Lakin bu kale her daim soyumuzun himayesi altında kalacaktır. Şehitlerimizin kanı asla yerde kalmayacaktır. Şanlı bayrağımız Karacahisar'da ilelebet dalgalanacaktır. Eyvallah. Allah seni başımızdan eksik etmesin bey. Amin amin. Eyvallah bey. Yerinde bir karar verdim bey. Eğer aksi olaydı dökülecek kanallarda hesabı olmayacaktı. Şimdi sancağımızı Söğüt'te dalgalandırmanın vakti gelmiştir. Köpeğin niyetini iyi belleyeceğiz. Benim Söğüt'ü bırakmayacağımı iyi bilir. Bizi Kritos'a yem etmek ister. O çakalı da oğlunun yanına gönderiveririz beyim. Eyvallah Baksı. Bundan hiç şüphem yoktur benim de. Varsın onlar bizi yem ettiklerini sansınlar. Asıl biz onları yem edeceğiz. Gayrı Söğüt'e bir ocak yakacağız. Yaktığımız ocağın etrafında tüm Türk boyları, tüm Türk beyleri bir araya gelecekler. Şimdi son bir vazifemiz daha kaldı. Emir Saadettin'i öldüreceğiz. Ben emretmişim beyim. Günkılıç. Tez bu mektubu sultanımıza ulaştırasın. Sana verdiğim yalnızca bir mektup değildir. Kayıların ve dahi devletimizin namusudur. Bu mektup sultandan başka kimsenin eline geçmeyecek, anlaşıldı mı? Buyurun senin beyim. Hadi göreyim seni yiğidim. Haydi yiğitler. Kapı. Kapı. Yalvarırım beni buradan çıkarın artık ne olur. Buradan çıkacaksın. Onlar sana zulmettiler. Emir Saadettin Hazretleri ise sana merhamet etti. Kim için çalışacağını iyice belledin değil mi? Arçuk Bey'e gününü göstereceğim. Bundan sonra hepsinin benden çekeceği var. Güzel. Şimdi ilk vazifeni alacaksın. Ne isterseniz yaparım. Bileceğe Tekfur Kritos'un yanına gideceksin. Orada her ne oluyorsa haberdar olmak isteriz. Memnuniyetle. Size minnettarım. Karşılığını fazlasıyla vereceğimden hiç şüpheniz olmasın. Aksi bir
şey yapmaya kalkarsan Demir Saadettin'in gazabından kurtulamazsın bilesin. Emin olun vazifemi layıkıyla yerine getireceğim. Hala. Malumatını bekleyeceğiz. Ertuğrul ve Alpler kaleden çıktıktan sonra kimseleri görmeden gidesin. Beyim. Doğru mu işittiklerimiz beyim? Alplerim, nice şehitler vererek fethettiğimiz bu kaleyi yine devletimize emanet ederiz. Kimse, yeğse, üzüntüye kapılmasın. Hele hele devlete diş bilemeye hiç yeltenmesin. Biz bu kaleyi devletimiz için fethettik, yine devletimize teslim ederiz. Bileğimiz pek, pusatımız keskindir. Yine kılıç hakkımızla fethetmeye, kaleler almaya muktediriz evelallah. Evelallah. Devleti devlet yapan itaattir Bülent Bey. Emir Saadettin'e olan sadakatiniz size de devletinize de güç getirecektir. Bize de sulh ve huzur. Ne mutlu ki sizin gibi idrak sahibi bir uç bey ile sulhu temin edeceğiz. Ertuğrul'un bize çok gördüğü huzuru birlikte yaşatacağız. Hesap vakti gelecek Ertuğrul. Hesap vakti gelecek. Söğüt'e geldiğinde seninle görülecek hesabımız var. Ertuğrul Bey, boyunun ölçüsünü aldı, kuyruğunu kıstırıp gitti. Ertuğrul Bey, devletine sadık olmasaydı seni yakaladığı yerde paramparça ederdi. Ben de senin ettiklerinden sonra buna mani olmazdım Tevfik. Murat Bey, Demir'in üzerine sulh anlaşmaları yeniden hazırlandı. Buyur.
Kente göç ettiği vakit ona zarar vermeye kalkarsan sen için derim. Sakın bu sözümü unutmayasın. Bu ay çerezi de sana bunu hatırlatsın. Şimdi mühürlerken iyi düşünesin. Sözünde durmazsan neler olacağını iyi belli etsin. Tanrı sulh anlaşmamızı daim kılsın. Haydi olmuş. Teyfur Kritos'u kaleden yolcu edesin. Emin ol. İndirmeyesin bayrağı. Niye indiriyorlar askerler? Bayrağı indirin. Ne edersin evladım? Niye sancağımızı indirirsin? Sultanımızın buyruğudur. Bundan böyle Ertuğrul Bey uç bey değildir. Yeni Uç Bey Günalp Bey olmuştur. Bu sebepten sancakları indiririz. Böyle olacağı belliydi. Sana söylemiştik Aslan Hatun. Şimdi sırası mıdır? Devleti karşımıza alamayız dedik. Ertuğrul Bey bizi dinlemedi. Gayrı Söğüt'e göç edemeyiz. Beyler. Bunlar şimdi konuşulacak meseleler midir? Ertuğrul Bey geldiği vakit ne diyecekseniz ona dersiniz. Ertuğrul Bey'imiz yokken olmaz. Bu ne bilmeden bir şeydir. Ne edeceğiz? Bir şeyler yapmayacak mıyız? Şimdi sabır vaktidir evladım. Hele bir Ertuğrul Bey gelsin. Bunun da üstesinden geliriz evelallah. Destur var mıdır beyim? Gel. Ertuğrul ve bütün alpleri kaleyi terk ettiler beyim. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. Sonra onlara verdiğimiz sözü yerine getirdik. Onları ve dilediğimiz kimseleri kurtardık. Haddini aşanları ise helak ettik. Haddinizi aştığınızı mı düşünürsünüz beyim? Doğru olanı yaptığınızdan şüphe mi edersiniz? Ben Ertuğrul Bey'le omuz omuza cenk ettim. Onun azmini, ceza
birine tanıklık ettim. Öyle bir adamla yola çıkmışken nasıl bu şüphe içimi kemirmez? Öyleyse yalnızca kendinizden şüphe etmezsiniz. Emir Saadettin'den de mi şüphe edersiniz? Ne ananın, ne babanın, ne de bunca yiğit askerin kanını yerde koyacağım. Kahrolası şehzadeler savaşını bitireceğim. Seni de baban gibi şerefli bir asker, şerefli bir kaledar yapacağım. Emir Saadettin benim babamdan ötedir. Yalnız onun da yanlış yapmasından korkarım. Destur var mıdır beyim? Gel. Emir Saadettin'den güvercinli bir tüp efendim. Sultanımız ve devletimiz büyük bir tehdit altındadır. Kervansarayda senin gibi delikle beklemekteyim. Emir Saadettin köpek. Emir Saadettin beni bekler. Atımı hazırlayın. Kaya Ovası'na izcileri ve gözcüleri yollayasın. Ertuğrul'un her hareketinden haberdar olmak isterim. Emredersin beyim. Gel Mario. Otur şöyle. Türklerden intikamımızı almak için emrinizdeyim efendim. Senin bir şey yapmana gerek yok Maria. Bana bunca zamandır zaten yeterince hizmet ettin. Bundan sonra dilediğince yaşayabilirsin. Uzun süre Türklerin içinde kaldım efendim. Ertuğrul Bey ve tüm yakınları hakkında birçok bilgiye sahibim. Size onların birçok zaafını anlatabilirim. Tek isteğim kutsal davamıza hizmet etmek. Ertuğrul ölmeli. Bunu bir tek siz yapabilirsiniz. Bunun için ne istiyorsanız yapmaya hazırım. Güzel. Peki. Ares'ten haberin var mı? Hayır efendim. En son Konya'ya götürüldüğünü biliyorum. Ares, Ertuğrul'un elinden kurtulup benim hizmetime girdi. Nasıl olur efendim? O benim kardeşimin katili. Biliyorum. Burada kalmak istiyorsan Ares'le aranızdaki anlaşmazlığı çözeceksiniz Maria. İkiniz de bunu davamıza hizmet etmek için yapmak zorundasınız. Onun yakınında olup güvenini kazanacaksın. Bana onunla ilgili bilgiler getireceksin. Ares, benim üzerimden itibar elde edip Tekfurluğu ele geçirmeye kalkışabilir. O bizi değil, biz onu kullanmalıyız. Nasıl isterseniz efendim.
Hatun, gayri Ertuğrul Bey'in uç beyliği de elinden alınmıştır. Devlete karşı gelinmez. Söğüt'e göç edersek orayı bize dar ederler. Bu sevdadan vazgeçin. Bize düşen burada kalmak, obamızı muhafaza etmektir. Söğüt'e göç etmek akıl kârı değildir. Hayrola beyler? Sesiniz niye yükselir? Neymiş akıl kârı olmayan diyesiniz hele. Ertuğrul Bey, gayrı iyice köşeye sıkıştık. Uç beyliği de elinden alındı. Göç kararından vazgeçesin. Bizi de kendini de ateşe atmayasın. Makamlar gelip geçicidir beyler. Esas olan rızayı ilahidir. Bizim yolumuz bellidir. Bu yol engebelidir. Zordur. Lakin sonu aydınlıktır. Hayırdır. Söğüt, bize Sultan Alaaddin Hazretlerinin emanetidir. Biz emaneti korumakla mükellefiz. Söğüt'ü kimseye bırakmayacağız. Bu yolda takat getiremeyecek olanların zaten yanımızda yeri yoktur. Bu yol cesur olanlarla, canından pervası olmayanlarla çıkacağımız yoldur. Şimdi yolumuza talip olanlar buyursunlar gelsinler. Talip olmayanlar da selametle kalsınlar. Bize müsaade Ertuğrul. Bu vaziyet kimseyi yeise düşürmesin. Ezildik, sindik sanılmasın. Şimdi gergin bir yay gibiyiz. Vakti geldiğinde ok gibi fırlayacağız evvelallah. Çavdarların bizden ayrılması, Çavdarlar için hiç hayırlı olmayacaktır. Buna mahal vermemek gerek. Beyim, ya Çavdar Beyleri bizimle gelmemekte ısrar ederlerse? Biz sözümüzü söyledik Aslıhan Hatun. Gücü yeten bizimle bu yolculuğa gelir. Gücü yetmeyen selametle kalsın. Turgut, eğer Çavdarlar gelmezse sakın ola obanın başından ayrılmayasın. Biz Söğüt'e gitsek bile sen Çavdarların başında kalasın. Beyleri olarak devam edesin. Ben... Siz giderseniz nasıl burada kalırım beyim? Turgut, bir obanın beyi, o obanın direğidir. Eğer bir oba
bey'in kim olduğunu bütün cihan öğrenecek. Alın götürün bunu. Sabah beline kadar toprağa gömün. Reçmedin. Emredersiniz. Arkadaş eyvallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a ısmarladık. Sağ olasın. Çavdar beyleri de, ahali de burada kalmaya kararlı görünür. Gidişat odur ki, ben de beyimin kararıyla burada kalacağım. Bu gönlüme çok zor gelir. Lakin beyimin sözünün üstüne de söz edemem. Tasalanmayasın Turgut kardeşim. Tasalanmayasın. Bakarsın onlar da gelmeye karar verirler. Birlikte gider. Hem kardeş sen burada kalsan dahi Söğüt şurasıdır. Daha birlikte nice cenklere gireceğiz. Evelallah kardeşim. Gayrı sırt sırta nice cenklere koşacağız inşallah. İnşallah kardeşim. İnşallah. Ya hele yüzünüz gülsün acık. Dünyanın sonu gelmemiştir ya. Ertuğrul Bey'imiz uç beyliğini nasıl bileğinin hakkıyla aldıysa yine alacak evvelallah. Bizim de onun yanında güçlü, kuvvetli durmamız icap eder. Onlar türlü oyunlarla bizi yıldırmak ister. Lakin biz ise kapılmayacağız. Zulme boyun eğmeyeceğiz. Emir Saadettin yaşadığı müddetçe zulüm bitmeyecektir. Gayrı o soysuzun ölmesi lazım gelir. O iblis ölmeden bize rahat yüzü yoktur. Onun da vakti gelecek aslanım. Onun da vakti gelecek. Sen müsterih olasın. Biz durdukça o daha da güçlenecek. O soysuzun ölmesi lazım. Aksi halde çok kan akacak. Çok. Ne dersin Aslan Hatun? O da ne demek öyle? Emir Saadettin gözü hırs ve intikamla bürünmüş bir haindir. Korkarım ki o bu hırsı ve kini yüzünden çok masum kan dökülecek bu topraklara. Allah şehrinden korusun. Ertuğrul Bey'imiz beklememizi ister. Elbet bir bildiği vardır. Şimdi varsın o soysuz. Zafer kazandı sansın. Nihayetinde bu topraklara dökülecek kan onun kanıdır. İnşallah Turgut. İnşallah başka mazlumların kanı dökülmez. Destur var mıdır? Buyurasın evlat. Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Niyesin bakalım? Seni mahzun eden nedir? Sana ağır gelen nedir? Düşmanlarımızı bir bir bertaraf ettik. Lakin devletimizin kalbine paslı bir hançer gibi saplanan hainlerin tuzakları bizi zora sokar. Devletimize zarar gelmesin, masumların kanı dökülmesin diye indirik zulme sabır gösteririm. Lakin bu vaziyet ahaliye ağır gelir. Mevkisi yüce olanın derdi de yüce olur evlat. Sen ahaliden mesul birisin. Bu sebeple yükün ağırdır. Lakin Allah'ın yardımı senindedir. Zira sen nefsinle davranmazsın. Allah için olanı, doğru olanı yaparsın. Bazen mağlubiyet gibi görünen haller aslında muzafferiyettir. Biraz evvel Fetih Suresini okumaktaydım. Rabbimizin hikmeti karşısında yine hayret ve hayranlık içinde kaldım. Efendimiz gördüğü bir rüya üzerine umre ziyareti yapmak için ashabına hazırlık yapmalarını buyurmuştu. Sahabe efendilerimiz bunun üzerine çok sevindiler. Zira hicret sebebiyle kimi ailesini, kimi işini, kimi evini Mekke'de bırakmıştı. Özlemle yanıp tutuştukları Mekke şehrini yıllar sonra görmenin, Kabe'ye kavuşmanın ümidiyle yola çıkmışlardı. Lakin Müslümanların ziyaret yapacağını öğrenen müşrikler Mekke'nin kapılarını amansız düşmanlara dahi açarken Müslümanlara mani olmak istediler. Nihayetinde elçiler gönderildi ve anlaşma yapıldı. Yapılan bu anlaşma görünüşte Müslümanların aleyhineydi. Anlaşma gereği Kabe'yi ziyaret dahi edemeden geri döneceklerdi. Ashab bundan çok mahzun oldu. Nice vakittir özlemiyle yanıp kavruldukları Kabe'ye kavuşamamanın acısı gönüllerine ağır gelmişti. Lakin İnşirah suresinde buyurulduğu gibi muhakkak zorlukla beraber kolaylık da vardır. Nitekim Yüce Rabbimizin hikmeti zuhur etti. Medine'ye dönüş yolunda Fetih suresi nazil oldu. Efendimiz Kabe'nin fethiyle müjdelendi. Rabbimiz Fetih suresinde şöyle müjdeliyordu. Şüphesiz biz sana apaçık bir fetih verdik. Ta ki Allah senin geçmiş ve gelecek günahlarını bağışlasın. Sana olan nimetini tamamlasın. Seni doğru yola iletsin. Ve Allah sana şanlı bir zaferle yardım etsin. Bizim şer gördüklerimizde nice hayırlar, nice hikmetler gizlidir. İnşallah Allah bize o hayırlara ulaştırsın. Amin evlat. Sen şimdi ahalinin feryatlarına sabır gösterirsin. Zira onlar şimdi kor gibidir. Lakin bu kor devlete sıçrarsa herkese yazık olur. Yolun şimdi çetindir, karanlıktır. Lakin
öldürecek güce gelinceye kadar ona istediklerini ver sultanım. Devletimizin ikbali için bunu yapmak mecburiyetindesin. Yeter ana! Yeter! Zaten bunların hepsi senin yüzünden oldu. Senin o hırsın yüzünden oldu. Hem de o itin hizmetkarlığını yapmamı istersin benden. Mecbursun oğul. Mecbursun. Mecbur değilim. Mecbur değilim ana. Ya ne edeceksin oğul? Ona karşı olduğunu bilirse seni de öldürür. Yerine de çocuklarından birini tahta geçirir. Tüm devlet erkanı köpeğin elinde. Devlet o olur. Öfkeni dizginle oğul. Evvela beni hapsettiğin odamdan çıkar. Amit seferinden zaferle döndüğünde herkese devletin gerçek sahibinin kim olduğunu göstereceksin. Sonra da sıra Saadettin'e gelecek. Tahtın bedeli sabırsa buna rıza göstermek mecburiyetindeyiz. Elbet onun hesabını da göreceğiz. Demek Fidan gibi bir şehzadeye daha kıydılar. İçim kavrulur Ertuğrul. Atalarımın nice zorluklarla kurduğu devletin haline bak. Şimdi de sıra bize geldi. Hainler yüzünden devletimize küsmeyeceğiz. Sırt çevirmeyeceğiz Halime. Onlar eninde sonunda yok olacaklardır. Bize düşen devletimizi ayakta tutmaya gayret göstermektir. Ertuğrul Bey, Uç Beyliği'nin alınmasından sonra ahaliden de yese kapılanlar olabilir. Onlar yeise kapılırsa bize ümit var olmak düşer. Onlar çökerse bize kaldırmak düşer. Hatunlarla konuşasın Halime. Kimse metanetini kaybetmez. Dirayetini kaybetmez. Her kışın sonu bahar, her gecenin sonu aydınlıktır hatun. Destur var mıdır beyim? Hayır olsun inşallah. Hayırdır inşallah. Gel hele artık bey. Beyim. Beyim, müsaadenle ben gideyim. Aslan Hatun'a bir uğrayayım. Eyvallah hatun. Hayrola artık bey. Aksakallardan mektup gelmiştir beyim. Oğuz beyleri isyan çıkaracak. Devletle Türk obaları birbirine düşecek. Saadettin köpeğin ettikleri canlarını tak etmiş belli ki. Saadettin köpek yüzünden devleti de obaları da ateşe atamayız Artuk Bey. Aksakallılar bizden bu isyanı durdurmamızı ister. Tez durdurmazsak bu isyan devleti felakete götürür. Abdurrahman! Buyur bey. Sungur ağabeyime, Turgut Bey'e, Bamsı Alp başıma haber edesin. Alpler de hazırlansınlar. Atları hazırlayın, tez yola çıkacağız. Buyur Hüseyin bey.